Ekj ran! Ekj ran un jäw nich opp, aus wan de Wajch. Ekj ran! Un ekj lod die en, met ons toop to ranen. Hia well wie eene goode Tiet han un doabie Gott kjanen lieren. Welkom, mien leewa Frint. Welkom to dit Program Ekj ran. Dankscheen, daut du vondoag dien Radio enjeschalt hast. Fa dee, waut en YouTube sent, haben eene scheene Tiet hia met ons. Ekj hab hia wada mien Frint Peter Bornmann von San José hia en Bolivien. Hee haft ons aul en de latste twee Programmen vetalt, daut hee von Belize mol jebuaren es un dan fuaz no Bolivien jekomen es, woo siene Kjintheit vetalt un eene schwoare Jugendtiet. Oba dan daut latste, ooda daut tweede Program wia, woo doa daut oppdachen deed, woo hee Jesus finjen deed un woo doa nieet Läwen en am nenkomen deed. Un daut es soo scheen, wan eena daut seenen kaun. Oba dan säd see mie, en Nueva Esperanza, en dee Kolonie, wua jie emma jewont hauden, du un diene Fru met june Kjinja, wie wajchjetrocken. Un kaust mol wieda vetalen, Peter, wan waut trock jie wajch? Jo, daut kaun ekj die jieren vetalen. Daut vetal ekj sea jieren. Doa hab ekj väl met jelieet. Un met daut wajchtrakjen, un wiels waut wie wajchtrakjen, daut wia dit. Wiels ekj un miene Fru hauden Jesus jefungen. Un daut jeef eejentlich von miene Frind, jeef daut uk een Aufschuw, wie vestunden ons uk nich mea. Wan wie uk loosjemoakt wieren aula von de Jemeent, oba irjentwua fungen wie nich soo goot trajcht. Un doa wort uk aunjestalt, daut ekj doa dan koft wie ons doa noch eene Städ met een kjlienet Jebied bowen. Doa haud wie dan onse Vesaumlunk emma doabie, tweemol de Moonat, irjentwoo soo staut. Kjeem dan Prädjasch äwa von de aundre Kaunt. Un jo, daut jinkj, eene Wäakj jinkj daut sea scheen, oba wie worden trubblich irjentwoo. Un ekj stal mie emma väa, soo es dit. Gott haud een jratra Plon met mie aus aul dit. Doa must mea passieren. Hee well mie mea lieren. Hee well mie mea wiesen. Soo, woo kaun hee mie wiesen, wan ekj bloos aum Hus sett? Daut woat nich schaufen. Soo, dan motst du rutgonen, dan motst du eefach mol wua foaren, ooda wanken, ooda irjentwoo, dan woascht du mea beläwen, wiels dan, daut es waut et deed. Un wie kjrieejen Jefeel, wie durwen mau wajchtrakjen. Soo aus ekj, ah jo, wudd ekj jleewen, soo jeef daut nich, wie kunnen nich wajchtrakjen, daut jinkj nich. Oba wan de Heilje Jeist schauft, dan kaust du irjentwaut doonen. Un daut es waut et met ons jinkj, daut de Heilje Jeist fangt aun to oabeiden un wie leeten ons bejleiden von am un wie leeten ons leiden von am. Oba nich aule Dinja soo deeden aus waut hee sikj wudd wenschen. Oba wie wullen dan no Comechingoa trakjen. Wie hauden eene Jeläajenheit no Comechingoa to trakjen un doa en eene groote Farm wieda to stalen. Oba waut ekj sajen well, wia dit, daut eejentlich wia daut mien Ziel wia, wie wullen doa mau wajchtrakjen von dee Stekja Menschen un soo wieda. Weetst, wie wullen mau von de Trubbels utkjleiwen, wie wullen mau doa han trakjen, doa wua de Christen wonen. Un dan wudd daut bloos sea scheen gonen. Wäajens wan eena de Menschen beobacht un aules toop, wan eena äwa kjeem bat doa, toom spazieren, ooda eenem to bedeenen, wia sea goot. Un daut es nich emma aula bloos soo jewast. Daut es, doa es mea doahinja. Un ekj well jlikj sajen, daut doa mau waut passieet es, waut nich jesult haft. Wan daut uk aula jlikj sea rajcht wia, waut doa passieren deed. Oba daut brocht mie to waut to leiden, mau waut to bekjanen. Ekj wia von de Jemeent loosjemoakt doa, un doa haud ekj lang emma met soo opp de Prädjasch jebut, un ekj jinkj wieda, dan bud ekj noch wada opp Menschen. Wiels de Menschen wieren soo sea goot. Wan du dän fleeschlichen Mensch ieescht mol werkjlich bejäajenst, dan es dee nich soo goot. Wiels, wan de Jeist kaun veleicht noch sennen, daut, wan hee een Christ es, oba irjentwoo. Un doa beläwd ekj en Comechingoa mol eene Jeschicht, waut mie muak bäden un roaren. De Nacht äwa, to sieekjen, to finjen, woo es de Leesunk? De Wajch. Un doa bekjand ekj daut mol, toom ieeschten Mol werkjlich, un no miene Bekjierunk, daut ekj wudd de Menschen mol aufsajen, un dan wudd ekj no däm Herrn dreien. Aules, waut du hia fa wieda en mien Läwen latst tookomen, daut saul eene Lia sennen fa mie. Oba daut wia mie meist krakjt leet lota mol em Läwen. Ekj woa die noch eene Jeschicht wieda vetalen, daut ekj met dän Herr, met mien Herr daut vesproaken haud, daut dee daut jesajcht haud, nu fa wieda, waut du latst tookomen en mien Läwen, daut es eene Lia. Daut du, ekj sie sea, sea deep betolen doa jegonen, oba daut must hee, doawäajen, hee wull mie mea wiesen. Soo, dan haud wie eene Jeläajenheit, wie wullen dan mol doa no Nueva Estrella trakjen. Ho, noch väl bäta. Doa kunnen wie Launt kjeepen. Dan wudden wie ons Launt en San José vekjeepen, dan wudden wie no Nueva Estrella trakjen. Irjentwua flauscht daut nich. De Kolonie von San Jose, dee koft mie daut Launt nich auf. Soo, de Menschenplon, de Mensch, dee docht, un Gott lenkjt. Un, jo, de Mensch denkjt un Gott lenkjt, un daut irjentwua schauft daut nich. Ekj kjrieech daut Launt, kunn daut Launt nich vekjeepen. Un dan jeft daut doa uk, jeft je daut dan mea Unjahaltnis met de Menschheit, doa gaunz dan uk. Un daut brocht mie emma wada trigj no dän Punkt, wua ekj en Comachigua bejäajent haud. Soo daut wia nich, daut de Menschen soo schlajcht wieren, weetst waut daut wia? Ekj bud noch emma opp Menschen. Ekj haud daut, wan Gott daut aul jesajcht haud, oba ekj wia noch emma opp Menschen buen. Un weetst, un ekj, wan ekj un du von kjlien aun soo jelieet sent, du motst opp dän Prädja veloten, du motst die opp dän Väastaunt, waut de Väastaunt sajcht, wan dee sajcht, ekj hop, dee woat seelich woaren, dan hop wie daut uk aula. Wan de Prädja sajcht, no, ekj hab kjeene Utsicht fa dän, dee woat nich seelich woaren, dan hop wie uk aula nich, weetst, dan doo wie aula soo staut, weetst? Un weetst, un doa rut to komen, en dise poa Joa, daut neem Gott mie derch deepe Tolen, nä. Soo, ekj näm aun, wäa emma doa een nie jebuarna Mensch jeft, dee woat derch een Tol derchgonen motten, wäajen waut Gott well mea lieren. Soo, un ekj sie een hoatlicha Mensch, ekj vesto schwoa. Soo, dan motst du deep sennen. Jo, jo, dee Tol mott sennen, sea deep sennen. Doa irjentwoo noch sea veschiedne, de sea deepe Ran un sea schoape Steena. Un dan wada noch een Spakja aus, un nu mott ekj aulawäajen äwa, weetst? Un daut mott ekj, wäajen waut ekj wia soo ieejenkoppich. Oba jo, un irjentwua, wie fungen kjeenmol mea Fräd em Jebäd, nich toom Äten, nich toom Schaufen gonen, krakjt waut emma wie deeden, wie fungen kjeenmol mea Fräd. Un opp eemol säd doa eene Stemm gaunz kloa to mie: Woosoo west du doa wonen, doa wua aules doa es? Waut? Dan wundad ekj, waut meent mie dit? Ekj säd miene Fru daut eemol, wan ekj met äa dan toop kjeem, dan säd ekj dan, waut sajcht dee Stemm? Well ekj han, wie sellen dan trigj trakjen? Nä, oba ekj säd, wie woaren niemols mea no San Jose trakjen. Nä, doa hab ekj foadich, doa trakj ekj nich mea han. Weetst waut passieet? Wie bäden emma: Gott, wies ons dän Wajch, waut wie doonen sellen, wie wellen die nofoljen, wie wellen diene Deena sennen, jeff ons dän Wajch. Waut dan passieet? Eene weinje Tiet lota jinkj doa, passieed waut, waut sikj daut gaunz kloa rut deed, daut wie durwen trigj no San Jose trakjen. Dan trocken wie trigj. Weetst waut, wie kunnen krakjt soo schmock trigj trakjen, aus waut wie wajch trakjen. Gott halpt ons, daut wie wajch trakjen kjennen, un dee halpt ons uk trigj to trakjen. Ea wie trigj trakjen, dan säd ekj to een, dee ekj daut met eene Jebädsgrupp doa, un dee ekj daut met. Weetst waut, ekj säd, weet, mie feelt daut, ekj sie met Jona toop opp een Boot oppjekropen, opp daut Boot, wua Jona bowen wia. Soo, et woat jesajcht, see jleewen nich, daut wudd bloos mien Jefeel sennen. Nä, ekj säd, de Stemm hab ekj jehieet, daut weet ekj. Ekj weet daut, ekj sie met Jona toop, met dän toop jinkj ekj. Ekj kjleew wua ut, wua ekj nich sull sennen, oba wiels ekj noch nich reed wia, must ekj ieescht mol derch eene Tol derchgonen. Un väl mol näm ekj aun, brukt hee vondoag dän Dach Menschen, toom dän aundren seenen no een Amt to kjrieen. Un ekj weet daut, ekj sie jekomen, oba jo, wia sea schwoa. Wie trocken dan trigj, krakjt soo bosich, aus waut wie wajch trakjen deeden. Wua trocken wie nenn? Bloos een eefacha Dach, gaunz, gaunz eefach. Un dan wonen wie doa fa eene Tiet. Un daut wia 8 Moonat wonen wie doa. Soo, wie hauden 7 Moonat en Comachigua jewont, 7 Moonat en Nueva Estrella jewont, un 8 Moonat wonen wie wada trigj en jane Kolonie. Weetst waut dan passieed? A ver, a ver. Waut wia dan? Dan foot Gott mie aun un säd: "Ekj leew die." Waut dan? Dan must ekj mien ieejnet Kjint unjafoaren. Met een Foatich, nich soo? Jo, ekj pakt mien Foatich ut däm Schautendak rut un ekj wull daut no de Tank fieren. Un ekj fua gaunz sacht. Doa wieren kjliene Kjikjel, de elste Kjinja wieren doa bie de Rom, waut von de Kjinja wieren doa rom, ekj sull nich de Kjikjel unjabäakjen. Un ekj fua gaunz sacht. Un daut wia soo, wan daut Hus soo stell wudd sennen jewast, un hia de Boom, un ekj pakt doa rut, un dan fua hia, un dan säd de Stemm: "Wuarom wenkjst nich hia han? Daut es die doch rajcht too, no de Tank to foaren, om dien Foatich reinwauschen." Ekj neem daut Stia un dreid krakjt waut de Stemm to mie säd, wiels ekj wenkjen deed, späad ekj daut fua väa un wua äwa, un docht ekj noch soo: "Nä, doa wia nuscht nich jewast." Un ekj fua soo sacht, daut daut Foatich soo sacht fua opphäwen. Ekj fua daut läachste hia un gaunz dol jespeedet, Motor. Daut fua gaunz sacht. Un dan deed daut hinjen uk, daut Foatich sikj eemol met rieren. Un dan schräajen de Kjinja. Un doamet, soo aus de Kjinja schräajen, soo schluach mie daut. Dan hupst ekj ut däm Foatich rut un dan läach de kjliene 2 Joa un 4 Moonat Jung läach doa met sien kjlienet Wäakje toop doa, waut doa aul sent verjekomen. Un doa haud hee foadich. Wia ekj am krakjt äwa dän Kopp äwa jefoaren. Waut hee doa jedonen haft, woo daut es hanjekomen, weet kjeena, wiels hee wia bennen, wia hee, wiels ekj rutgonen wull, dan fruach ekj noch: "Oh, wua es de Schlätel?" Dan stunt hee opp, hee kunn mol offen räden. Un dan sajcht hee: "Papa, doa." Dan wees hee mie dän Schlätel un dan jinkj ekj rut un start de Koa opp un fua wieda un dan fua ekj am doa unja. Un hee wia een Kjint, waut doa 6 Joa jinja wia aus onse aundre beid. Mien elsta Jung vondoag es 20, de tweeda es 18, de elste Mejal es 17 un de jinjste es 15. Soo, wie hauden aule 2 Joa een Kjint. 6 Joa haud wie nich. Un dan wia dis kjliena Jung jebuaren un hee wia jebuaren, wiels hee 7 Moonat noch mol wia opp een Wajch. Soo, hee must jenomen woaren, wiels miene Fru haud sea huagen Blootdruck. Soo, hee wia 1 Kilo 900 Gram, wia hee wia soon kjlienet Baby. Soo, hee wia soo extra fa ons rein aula. Un daut kjliene Kjint, must wie met sea väl Weedoag ooda väl Oabeit brocht wie daut opp, wiels et 2 Joa un 4 Moonat wia, dan fua de Papa daut unja. Daut haft ons sea, sea wee jedonen. Jo. Waut fa eene School wia dit fa dien Läwen? Wan du sajchst, du hast väl School jehaut. Jo, un dit wia eene School dise Wajch. Dit es de Jeschicht dise Wajch. Un dan dreid ekj mie no Gott un ekj säd: "Dit jeit nich. Herr, dit schauft nich." De Stemm säd to mie: "De Voda woat siene Kjinja kjeenmol mea opplajen aus waut dee droagen kjennen. Herr, dit kaun ekj nich droagen." Dan säd de Stemm trigj: "Nä, nä, one mie kaust du daut nich. Du woascht die mau aun mie hoolen. Ekj woa die halpen, dan woascht du daut droagen kjennen." Herr, ekj säd: "Woo jeit dit? Woo schauft dit? Wuarom jeit dit soo stell?" Un ekj hab soo sea jerät met am un ekj hab soo sea jeprachat. Un hee jeef mie bloos emma dise Auntwuat trigj: "One am es aules onmäajlich, met am wia daut." Un soo, un daut muak mie emma wada de Freid, daut ekj nich wudd oppjäwen un dan waut doa passieren deed. Välmol dankscheen, Peter, wada fa dise Jeschicht vetalen. Un jiedet Mol, waut ekj daut hia, daut du must dien Jung unjafoaren, deit mie daut soo wee em Hoaten. Un oba ekj weet, Gott haft die jeheelt von dise Jeschicht. Jo, dee Jeschicht. Wan daut uk soo schwoa es, oba wie woaren dan lota veleicht noch een bät doaropp komen. Un wan die daut uk soo interessaunt es aus mie, dan sie näakjstet Mol wada doabie, daut näakjste Program. Un räd dan wieda doavon. Gott säajen, bat daut näakjste Mol. Ciao, ciao. Dankscheen, daut du vondoag doabie wieescht. Wan du Froagen hast, waut metdeelen west ooda een Zeichnis jäwen west, dan schriew ons em WhatsApp no Meateeken 591 77 88 44 79. Ooda schriew ons em Facebook ooda een E-Mail no ekran@gmail.com.